Ibuyile ishow ebizwa ngoba Mnakwethu kwaye abantu abakonwabelanga oko and abamfihlela utata Mseleku oyi-host le show bamxelela straight uba bona abazonwabelanga ezo ndaba. Molweni ndinamkela kuMamgobhozi TV. Na Mnakwethu uzobe ebuyela season 4. Uye wafaka ke ku-Instagram wakhe utata Mseleku echaza uba uyevuya ba le show ibuyile. Abangayaziyo ke le show ebizwa Mnakwethu yishow apho utata Mseleku aye adibane nabantu abangotata abatshatileyo abaye bafune uyoxela amakhosikazi abo uba banamantombazana okanye umuntu nentombi athandana naye kwaye ufuna uyenza unkosikazi wesibini. Uba kuhambeke kakuhle ke utata Mseleku uye ancede ubadibanisa unkosikazi lo kunye nale girlfriend. Bakhalile ke abantu bebhala uba yabuya ishow etoxic, umuntu usezawucasuka ebukela i-mental abuse on TV. Abanye bathi wena Mseleku uyathanda ukuchitha imizi yabantu, uyacasula nje, awubathandi kahle abantu besifazane, inyembezi zabo ziyakuchaza. Abanye ke bakhalazele indlela eyenziwa ngayo le show besithi kodwa imbi lento yoba umuntu axelelwe okokuqala ngqa on national television ngento ye-cheating yomyeni kwaye ngoku sesithi gqi engaceli, uthi gqi sechaza uba nanku umuntu utshita naye kwaye ufuna umenza unkosikazi wesibini. Amakhosikazi katata Mseleku, uMakhumalo kunye noMacele baneshow ebizwa ngoba Ezomshado apho baye balungise ingxaki abantu abatshatileyo abanazo. So ubhalile ke omnye wathi okoniwe kuMnakwethu kolungiswa kwezomshado. Tata Mseleku ke uye wathatha ithuba wabulela wabhala wathi we are so grateful Mzansi when we look back Uthando nes'thembu to Mnakwethu, to izingane zes'thembu, to Ezomshado, to King of Maskandi. We are a new kid on the block, but our brand grew so much, all because of you. Don't miss the upcoming season of Mnakwethu. Khanitsho ke nina nabinibukele na le season intsha kaMnakwethu. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video. Ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.